Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sa kun alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, Marso 4, taon 2023. Liwat ming hatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming na dadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN, News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, pagiging sexy, iba sa pagiging healthy. Sabi ni Konsyal Gail Abunal Gomez. Detalyas kayan, Risa Santos. Alam nindo na pag ang belly kang lalaki nag-size ng apple, delikado na. Ipinaliwanag kan Department of Health sa pagsikad kan Philippine Risk Assessment ngunya na Marso ang peligro sa pagdakula kan belly o tulak. Natitipon na kaya ang taba sa parting inikan lawas, bagay na dapat likayan. Anong waistline ang dapat 24? Yan, sinisipulan. Mga kababaihan, condemn the number 35. Dahil nindo i-goal na ang waistline nindo umabot sa 35. Suportado ni Naga City Councilor Gail Abunal Gomez ang obhetong makalikay sa mga helang darakan na pabayaang salud. Alagad dapat subuot maintindihan ang personal na pananaw manungod sa issue kan kaseksihan kontra sa kabaskugan. Dahil mostly po ang body shaming nangyayari sa mga kababaihan. So kung igwang sarong babae na gusto niyang maging healthy, so mag-ibo siya ng measures, no? Arugan pagkakaning tamang pagkakan, pagpahingalo ng tama, pagturog sa tamang oras. So takol pong steps na pwedeng gibuhon. Iba man itong gusto mong mag-promote ng health, but at the same time, you also want to look physically good. Duman sa definition nga ni ngunyan kang society, takang physically beautiful. Dugang ni Gomez, bako sa nasalawas nahihiling o nasusukol ang pagiging sexy kundi sa pagmate asin perspektibo. Kasi may iba man. Like for example, there are women who may not be seen by people as sexy, pero if she feels healthy and she feels comfortable with herself, iyan ang gusto niya para sa sadiri niya. So, di man po iyan dapat na maging issue. So, gone are the days na ang sarong babae dapat arog kaini ang size niya, katong panahon baga 36, 24, 36. So, iyan ang pagkakaintindi takang sexy ka ito. Pero ngunyan po, mas we were brought into thinking na it's really about being comfortable with yourself, loving yourself, and then kung ilalaog ta si urulay na health, alam mo na you're doing healthy measures for yourself. Si Gomez ang namamayungunan kan Committee on Women and Gender Development na panginginotan ang mga aktibidad katakod kan Women's Month ngunya na Marso. Mientras tanto, Team Can Operation Claro balik Naga ngunya na Sabado. Ang detalles haliki Joel Sulina. Amay ang pagbenta kan mga doktor asin mga espesyalista sa mata kang Operation Claro Team sa Siyudad Dignaga ngunya na Marso para man sa follow-up check-up kang mga naoperahan ninda asin mga naging beneficiaries kang ginibong medical and surgical mission kang nagtalikod sa nang bulan.
Sa impormasyon na pinaluwas ni CEPIO Department Head Allen Riondaga, imbis na Marso 18 na dating pigtala ang pagbuelta ninda sa follow-up check-up, ini gigibuhon ngunya na Marso 4, 2023, aldaw na Sabado, kung sa inang venue sa bago pa sa ng tugdok na Multipurpose Evacuation and Event Center sa New Balatas Development Area dyan sa Barangay Balatas. Ngayon kaming magbuelta sa Naga and abisuhan na po ngayon ang sa indo mga pasyenteng pag-operahan para po duman sa follow-up check-up. Ning huli po ngaya mas marahay po ngaya na in 2 weeks time or after several weeks makabuelta kami. Dapat po ngaya mahiling ta kung nagpipila o nagpila na itong mga pig-operahan. Kasi experience po dahil sa ibang lugar, pag 1 week na, may nagpipila na dai fully maximize itong pagka-opera. Yan. Kaya po, sabi ninda, dapat nga sa Naga, 100% kang inoperahan, dapat po 2020 ang vision niya. Kaya po, mabulta po sinda earlier, imbis po March 18, sa March 4 na po sinda mabuelta sa Naga. Huli kay di sa nasambit na aldaw, liwat na titiripunon by batch ang labi sa 467 na mga naoperahang beneficiaries gikan sa syudad Dignaga asin pagtaraid na munisipalidad. Kaya man poon pa ka nagtalikod na aldaw, nagpaabot na ning mensahe o apod ang mga coordinators sa mga barangay dangan nagpakuriyat ning impormasyon katakod kang schedule kang oras sa lambang pasyente na ooperahan para malimitaran ang biglang ruso o numero kang mga pasyente sa loob kang venue sa Balatas. Igwa man ipoprovide na lunadan para man sa mga naoperahan sa mata na maantabay sa Leon Arias Street, corner Magsaysay Avenue, pasiring sa venue kang medical check-up kang Operation Claro. Punta na po ini yung follow-up check-up katong 467 sa Balatas Event Center. Ito pong bago po duman. Sikatahid po kang bagong hospital. So dumanta na po gigibuhon an follow-up check-up. May ipapaskill man po kami na mga abiso. At the same time, maglaom po ng text message also sa halik po sa PIDAW, igo pong ite-text. Pero po, igo kaya mga pasyenteng mayo ning barangay, mayo maning munisipyo, mayo maning number. Pero po, mapaskill po kami ning schedule man giraray by barangay. So kung nakatungod po kamo duman, ahiling nindo duman na mayo kamo sa nakareceive text, duman po sa schedule na ipapaskill mi, duman po kamo magpasiring. Tangari pong day po kita nagkukuno sa Balatas Event Center. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Mobile Raul Roco Library nagbisita sa mga rayong eskwelahan sa laog kan Syudad Dinaga. Aramuntan detalye sa halik kay Risa Santos. Kabangang oras man ang biyahe kun hali sa sentro kan Naga, ang tukad na barangay kan Panikwason. Tangani madaraan obheto sa pagbasa asin pag-intindi nin libro, tinuyo kan Raul Roco Mobile Library ang mga estudyante kan elementarya digdi. Ang grade 3 class ni Evelyn Braga, haros dain na makahalat na makalaog sa van. Dikit na sana sa inda sigun ki Teacher Evelyn ang sakit pang magbasa. 35 po, mga ano naman lang po, 8 naman lang po dyan ang kulang pa ang comprehension, saka mahina pa pong magbasa. Every 12:30 po may reading habit kami. Tapos every po, pagkatapos po kang klase nandang 3:30, nagkakaigwa po kami ng 30 minutes po na si mga maluluya pong magbasa. Pinapawalat ko po para po magbasa. Pila ang mga aki, saro-sarong nagkuakan sa indang napiling libro. Pwede ninda inidago sublion sigun sa library staff na si Victoria Christy Aureus. Hindi po sila magsubli ng books, pero kapag nagpasubli po kami ng books, ang pagkakaulimin na po kayo ng teacher para po pag nag-retrieve kami ng books, makuha amin ng maray. Paagi man ang lakdang na ini, tangani marealisar ang importansya kan pagbabasa nin libro sa tahaw kan marikas na pinagkukuan na nin impormasyon arog kan internet. Para mabawasan din po, mostly kasi ngunyan, mas uso na ang gadget, sali po ang retention kang pagbabasa ng books at mas dakol sindang maaraman, mas lalo sa books. Pwede pong makapagpatalino, tapos hanggang pag-college po sana
marunong din po magbasa hanggang sa susunod. Nagpuon ang mobile library ngunyan sa ng Pebrero asin anum na eskwelahan na kan syudad an nadumanan. Bukas ang library sa mga donasyon ng libro na posible pang mapakinabangan kan mga masunod na henerasyon. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto, kontra fake asin piracy sa mga produkto sa Syudad Dinaga, gustong pakusugon katuwang ang National Committee in Intellectual Property Rights. Ang detalyas kayan, haliki Joel Sulina. Nakipag-koordinar asin nakipagdialogo sa lokal na gobyerno asin sa sangguniang panglungsod kang syudad ang mga representantes kan National Committee in Intellectual Property Rights para man sa mahiwasang kampanya kontra sa pamimirata asin mga peking produkto. Sigun kay Konsehal Joe Perez, ang chairman kang Committee on Trade and Commerce sa sangguniang panglungsod, nakatalaang i-relaunch nationwide ang kampanya kontra sa pamimirata asin pagdakop ka mga fake products sa panginginot kag nasambit na ehensya de gobyerno sa mga maabot na bulan. Kaya mana nakipagkoordinar asin nakipagdialogo ang mga representative kayni sa gobyerno lokal asin konseho kung saan mapasar ning sarong local ordinance na masuporta nga ring magkaigwa ning ngipon laban sa mga peke asin pamimirata kan mga produkto. Nakipagkonferensya po sa Muya, face to face, kabali po si Vice Mayor, manungad po sa saindang pinagpakusog na kampanya kontra sa piracy sa counterfeit products and commodities. Ini po sa indang ilalansar or i-relaunch nationwide for a more vigorous campaign. Tangani pong miski day totalmente at least malabanan po ang ruso kang mga counterfeit products sa tuyang nasyon na day po nakakatabang sa satong ekonomiya dahil po ini day nagbabayad ng taxes asin nararaot po ang satuyang imahen sa international community. Aminado si Konsehal Perez na igwa ng existidong national law para sa mga produktong peke o pamimirata. Alagad, day inituntol na naiimplementara kang mga enforcers, ulit akulang man ang suporta kang Committee in Intellectual Properties, ngaring dagos na maplantaran ng kaso ang mga nagkakadarakop. Alagad, kay puhan po ang suporta kang IPO mismo, lalo na sa pagplanchar kang kaso saka sa pagsumbong. Tas sinda po ang ma-validate, sinda po ang mataong signal duman sa enforcement agencies na dapat konfiskaron ang mga ini. Saka may ito man sa itong mga personnel, tingko po silang kasurog at least sa itaas. Bagaman may ginibong pag-grade o pag-konfiskar na all the legal regulations are followed. Yun po yan. Nag-commit sinda, ang sabi ninda, in fact, malag sindang desk sa DTI dahil ang enforcement man po, kasurog man po ang iba pang ahensya arugan DTI. Mismong ang ahensya man, ang malansar ning information campaign and seminars, ngaring maipasabot sa publiko ang mga lay dapit sa counterfeit product o peking produkto asin kung paano madedeterminaran kung tunay o peke ang sa indang nabakal na produkto. Paano po maaraman kang ordinary citizen ang counterfeit sa kaambako, ang original? Well, sabi kang Committee on Intellectual Property, magkakaigo po sila ng series of seminars and information campaign. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto, naraot na spillway kan Barangay Pacol. Pinupuna ng ipatrabaho kan lokal na gobyerno kan Naga. Aramutan detalya sa haliki Joel Sulina. Nagdaraning pag-aadit sa mga residente kang Sodman, Pacol, partikular sa Grandview asin Green Valley sa nasambit na barangay ang pagkaraot o ang nalabot na tulay o spillway asin pagtiris kang daga sa gilid kang krika sa lugar
Dara naman kang sunod-sunod na pag-uran kang nakalihis na simana. Ini ang sinabi ni Barangay Kagawad Patricia Colasito kang Barangay Pacola kung kaya nag-request tulusin daning barikada sa Public Safety Office asin kay Alcalde Nelson Legacion at tulos man pinagsugo sa City Engineer Office ang pag-assess kang naging damage sa tulay o spillway para man sa maninigong aksyon asin pagpapakaray kang naraot na spillway na pirang dekada na ang nakalihis po ini maipatugdok ka. Grabe po ang baha, diit lang na uran baha. Ngunyan po kang nakaaging banggi. Makusog na naman po si uran. O, bigla na sa naman po siyang nagbagsak na arog kaya. Nahadit man nga di po kami delikado po baga talaga. Pati yung mga teacher egdi sa elementary school, nahadit man para naman sa mga estudyante nindata. Dahil naman po aram, bigla baga ng gruluwas. Kung may maaksidente, kaya sinta naghahadit man po. Kaya kami man nga bilang barangay official, nagaano man po kami na kung mapupwede, kuyan po ini ma-actionan ini. Sigon kay City Engineer Alexander Canning, igwa ng work plan ang sa indang opisina matapos ang ginibo nindang pag-inspeksyon asin pag-aram ang naging damage sa tulay o spillway. Dangan sa pagtaraid na private lot, maging sa kataid na elementary school sa Grandview sa Barangay Pacola, dara naman kan makusog na sulog kang tubig sa krika tuyong igwaning makusog na pag-uuran basado sa naging rekomendasyon kan City Engineering Office sa opisina ni Alcalde Nelson Legacion, urgent ini. Kaya nilalauman na sa masunod na mga aldaw o sunod na simana, tulos ining ipapatrabaho asin pupuunan ang repair asin ang pagpapalakbang kang nasambit na spillway sa nasambitan ng lugar. Ugala po kitang pig-prepare na program of works at around 3.5 billion. Iniyo po ito ng proposed 3-barrel box, concrete box drainage na siya na talagang durable na siya. It will withstand any threat of natural calamities. Sa assessment dapat may immediate repair na kitang gigibon kay ini. We recommended to the city mayor na this week or next week magkaugwa na kitang procurement process para sa infra project na ini. So baka within this week or next week makapuo na rin? Makapuo na po dapat. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Yan, tras tanto sa iba pang bareta, final check-up sa mga naoperahan enot sa mata durante kan Operation Claro, ginibong amay. Balikantan bareta haliki Risa Santos. Maluha-luha si Nanay Sonia, 73 anyos kan Barangay Tabuco, Nagas City. Nakaka-recover na ang wala niyang mata matapos maoperahan durante kan Operation Claro kan nakaaging bulan. Istorya niya, dinangog kan kagurangnan ang pigaandaman kaidto. Pa-check up na po ako kanay ma'am ki Dr. Rosales po, ma'am. Pa-check up na ako. Schedule na po ako, ma'am. Schedule na po akong December 12 po. Schedule na ako. Ngunyan po. Tagaro po kaya ako pagdinilbis para sa rebel ako. Dahil ka magpa-opera. Na-opera ngayon, nabubuta ngayon. Pagtapos niya, parang ganyan ka na magkakalan at ang nakahiling-hiling ka pa ngayon. Nakakalakaw-lakaw na siya sa laugkan harong maski dainin tungkod o alalay. Pero mas excited siya ngunyan. Hulita mapapaamay ang huring check-up sa iyang mata sa liwat na pagbalikan grupo ni Dr. Frederico Malubay. Gusto kong magpitsa 4 na ta. Arugani ka na yung ako nga ma-check up ng matag mo ko. Or ini, mahari na ni, masasalmingan na lang po daw kung pwedeng masalmingan. Sabi, salamat sa Diyos. Sabi, hapatan ko nga ako kung pwede na akong magkabiyahe sa Paligaspi. Sabi ko sa inyo. Apat man na residente kan Barangay Tabuco ang nabinipisyohan kan Operation Claro. Kabalidigdi si punong Barangay Eliza Carmona na labi man ang pasalamat sa programang inikan syudad. Pinanong po ako ng 30,000. Kaya po, sabi ko, salamat po. Pero napapagpingo po na nagkaroon na ng programa inikan. Kaya salamat po. Siyempre, kasatuya pong matibay na Mayor Nelson Legacion. Kaya sabi ko, po akong maray. Nawara naan sa iyang katarata na 6 na bulan niyang sinapo. Apera sa pinal na check-up, maawot niyang maibalik ang dating antipara. Mapo akong salmin, garo nahihilo ako. Kaya
garutod na po si mata akong may salming. Naglalaom si Carmona, madaguspaan masunod na Operasyon Claro para naman sa iyang esposong may glaucoma. Magayon po talaga si mga doktor na pag sa operation Claro dahil po magian po ang kamo saka mabuot po itong doktor na nakaano sa kuya. Sa Balatas Development Site, gigibuhon ang final check-up sa maabot 500 man na naoperahan sa mata. Pun alas 9 nin aga hasta alas 6 nin banggi ngunya na Sabado, Marso 4, madurar ini nalaom kan mga pasyente. Arog ni Nanay Nelia asin punong Barangay Carmona, magiging trayumpo liwat. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto sa ibang bareta, pagbaba sa singil sa taripa sa kuryente piglalauman, ngunya na Marso o Abril. Ang detalya sa Halikiri sa Santos. Hali sa 17 pesos 31 sentimos kada kilowatt hour kan Enero, liwat naglangkaw ang singil sa kuryente kan Casureco 2 ngunya na bulan in Pebrero sa 17 pesos 83 sentimos. Labi 50 sentimos man ini na dakula ang diferensya sa babayadan kan miyembros konsumidor. Halimbawa sa bill na inikan sarong residente sa Feeder 13 na 3,216 pesos 54 centavos ang presenting babayadan kumpara sa dating 2,914 pesos 64 centavos. Kung mantinido ang kilowatt hours na nakonsumo sa parehong bulan, labi 200 man liwat ang idinugang sa singil sa kuryente. Linakaw na ni Alcalde Nelson Legacion asin kan Casureco 2 na makakuanin dugang na 30 megawatts hali sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation o PSAM sa kantidad 5 pesos kada kilowatt hour, tanganing mabawasan nin 2 hasta 3 pesos ang presenting singil sa konsumidor. Pero sa Facebook page kan Casureco 2, napupungot na ang pirang konsumidor sa paghalat na maging epektibo ini. Pakiolay ni City Administrator Elmer Valdemoro, kalma sa namuna. Padagos po itong pag-monitor kang sa toyong alkalde duman sa Kalakawan na pagbawas kang taripa kang kuryente digdi sa Casureco 2. Kaya lang po itong mga latest negotiation with itong mga babakalantaning kuryente, maepekto pa po sa bulan kang Marso and Abril. Kaya ito magiging outright after katong urulay. So, sana po maintindihan. Sa ibong kaini, pangapudan kan kooperatiba na magtipid sa paggamit nin kuryente. Liwat naman nagpamanila ang alkalde sa pagpuon kan semana. Para sa iba pang Kalakawan, may kinaaraman sa mga programa asin proyekto pa kan syudad. Para sa Anaga Ngunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto, business registry data isinumitter na kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry sa lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalya sa Haliki Joel Sulina. Martes, personal na pinagduhod ni Metro Naga Chamber of Commerce and Industry President Joseph Toti Cruz kay mga miyembros kaini ang libro o records kan Business Registry Data Bank sa syudad antes magpuon ng regular session kan sangguniang panglungsod. Sa entrevista kay MNCCI President Toti Cruz, nakapanaman ng gabos na input sa indicators dapit sa estados kang pagninegosyo sa Naga. Kung sa ina, nakapalaman ang gabos na inputs as in indicators dapit sa estado kang pagninegosyo sa syudad sa pinagsumiter ni Naga Data Bank. Kung sa ina, ngunyan na nagbalik na sa normal ang gabos as in nabawasan na ang mga restrictions padagos ng nakakabawi ang mga dating nagsara o naglaylo na mga negosyo. Dangan ang iba, nagbuwelta na matapos ang pirambula na pag-untok sa operasyon na kabali na ang pagdugang pa ni mga bagong negosyo o mga SMEs sa syudad. Suway pa ang mga danakulang investors na pinili ang syudad na mag-establisar kan sa indang negosyo. Nagsabit kaming JBR, Government Business Registry. Gabos na input kang data kang negosyo niya ka-indicate naman. Si may indicator, nagbabang sa lower areas, prime siya, pero doon sa upland areas, naglangkaw man sa data ninda kasi because of pandemic. Pero ngunyan, balik na sa dati, gupian negosyo sa Karlag sa Naga. Vibrant ang negosyo sa Naga ngunyan. May mga SNR na baga, may INCO. Itong dating tools sa Pandigaspi yan.
Okay, medyo ako yan ang negosyo tang normalize na. Positibo man ang pananaw ni MNCCI President Toti Cruz na sa mga masunod pang bulan kang presenteng taon, mas magiging stable ang pagnenegosyo na makakatabang sa pagtaunig dugang pang oportunidad asin trabaho sa mga taga-Naga kasabay ang urog pang pagbuswak ang ekonomiya kaidi. Sinabi pa ni Mr. Cruz na marhay na ang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga asin ang sa indang grupo nagkakauyon sa mga programa para man sa pagpapagantad ka mga programa sa pagnenegosyo, turismo, agrikultura, kasabay kang pagkakaigwa ni mga infra projects kaya man mantinido na pasakat ang ekonomiya kang Naga na ang mga taga-syudad ng Naga ang primerong manginginabang. So sa nakapokus kami sa tourism area saka sa agriculture para at least pag-tourism kasi nag-aakit ka mga negosyante kayo na pag mag-tourism mo although sa may negosyante mo sa tourism mo niya na tourism sa agriculture pero pinaporti niya po nga yung mga infrastructure program para makadaog sa mga area na pinilagan ng mga tourism site. Ikaw kaming coordination sa LGUs niya regarding sa mga infra component. Pero kami as representing kang business, dapat na kayo puha naman yan na gulpigitang roads, bridges, dapat nakakulaan na yan. Airports. Para sa Nagangunyan, Joel Sunina. Yan, tras tanto tulo sa naggraduar sa kursong midwifery sa City College of Naga o tulo sa 83 na naggraduar sa kursong midwifery sa City College of Naga may nagahalat na trabaho. Ang detalyes haliki Risa Santos. Sa paso pa sa nakaibanan ang magurang Risa ang kaugmahan kan mga estudyanteng ini kan City College of Naga. Sindaan 83 na nagraduar sa kursong midwifery durante kan 47th commencement exercises sa Balatas Event Center, Balatas Development Site, Naga City kan Enero 26. Tulos pigrekonusir ang special awardee sa presensya kan mga opisyal kan syudad na pinanginota ni Alcalde Nelson Legacion. Si Abigail Nocos ang nagtapos bilang salutatorian, asin sinda Gwyneth Marie Paglinawan, Mary Rose Palaya, asin Luis Perez bilang presidential awardees. Pigbisto man ang mga nagtaonin serbisyo durante kan COVID-19 pandemic. Ipighiras ni Legasyon sa iyang mensahe, 1990 kan magklase siya sa Naga sa kursong abogasya sa budget na 1,000 pesos hali sa iyang ina. Nagtutubod po ako na ang edukasyon sa rong klaseng investment. And therefore, during that time, si investment sa sakuya kan sa kong ina, 1,000 pesos. Dain na po ito nasundan. Nasustiniran niya ini kan magtrabaho mantang nagkaklase hasta nakaagom 2 taon makalihis. Pero napagtrayumpuhan ang sulamenteng pangarap huli sa pagpursige. Makapagklase, makapagtrabaho, asin maging matrayumpo sa satuyang buhay. Iyo po yan ang aram ko na obheto kan lambang saro, daiman po nindo sabihon, pero dapat iyo man din po yan. Asin para po sa sakuya, magiging matrayumpo kita kung parte kan ginigibuta ang pagserbi. Konsideradong scholar kan syudad ang mga nagtapos, hulita libre ang tuition sa eskwelahan. Ang top 3 kan graduates na residente ka Naga, pinareserba na ni Legasyon asin syertong may trabaho ng naghahalat. Mantang ang natatada, matatabangan man kan syudad. Taano po, nakampante po ako na mga ako kayan, ngunyan pa lang. Kadakol kitang ginigiribo ngunyan sa Naga involving health. Sa likodan po nindo, si ipinapatugdok ta pong bago, asin mas dakulang City Hospital. Di ba? And we are also establishing primary health care centers in our city. Of course, igwa ng nainot na Our Lady of Lourdes Infirmary sa Carolina, and then igwa na po kitang City Health Office 2 sa May Santa Cruz. But we will start constructing another one, which will be called, in accordance with the Department of Health, as Super Health Center. Duman po yan sa Concepcion Pequeña, kataid kan Concepcion Pequeña National High School.
Dugang na inspirasyon sa mga graduates ang mensahe ni talino at galing ng Pinoy Party List Representative Jose Teves Jr. na si Naga City Administrator Elmer Baldemoro ang nagkinatawan. We recognize the importance of your education and training as midwives to support and care for women during pregnancy, labor, and birth. Your chosen profession is integral in our health sector. This only shows that we value life as it should be according to our Constitution and the Holy Bible. Lastly, I would like to challenge all of you to continue living up to your success and excel in your chosen field of profession. Empower the youth by being models of excellence and most importantly, serve our fellow Filipino people. Taon 1971 kan maitugdas ang City College of Naga. Apera sa midwifery asin iba pang technical courses, pigpaplanuhan na ining magkaigwa nin kursong nursing. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, vaccination laban sa COVID-19 nagpapadagos sa Ciudad de Naga. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Sa ibong kang pagiging matumal o pagbaba kang numero kang mga nag-aabil ning booster vaccine asin pirang nagpapabakuna kang primary series nga pinag-opresir kan City Health Vaccination Team padagos manggiraray sa pagtaong serbisyo ang grupo buong Lunes sa Biyernes alas 9 ng aga sagkod alas 4 ng hapon sa laog kang SM City Naga. Katakod kang padagos na kampanya asin pagtaong proteksyon laban sa hilang na dara kang COVID-19 virus. Sigon kay Mr. Raynor Rodriguez, Vaccine Coordinator kang gobyerno lokal, padagos-dagos ang vaccination efforts kan syudad kung sa in-open man ini, maging sa mga taga-ibang lugar, as mga walk-in, alagad aminado na kung dating nag-average ng 100 per day na mga individual, kang nagtalikod na taon, ngunyan nag-aabot na sana ng 50 per day ang nag-aabil kang booster vaccines, kabali na ang mga nagpapabakuna ng primary series. Sinabi pa kaini na nagbaba ang numero ka mga nagpapabakuna kumo nagbaba man ang mga restriction asin protocols kasamay kang pagbaba man ka mga kaso ning mga tinatamaan una-ulakitan kang COVID-19. Huli tang anas fully vaccinated na alagad nagkapiraman sa mga ini dahil na nagpapa-booster shots asin iyo ang target kan DOH asin kan City Health na mabakunahan pa para man sa saindang proteksyon. Dugang padigdi ni Rodriguez ang vaccination team kan syudad apera sa mga barangay bukas man sa mga request maging sa mga grupo o organisasyon na mawot na magkaigwaning booster vaccines ang saindang mga miyembro o pag-iriba kung saan available ang Pfizer vaccine asin Sinovac. Ang average po, kung dati last year nasa at least 100 a day, ngunyan po less than 50 a day. Despite po yan kang sa tong pangapudan na of course, permi pong yaon ang team sa SM City Naga from 10 a.m. to 4 p.m. Kompleto po ang team duman. That's for first dose, second dose. Ito pong nagkapirang day pa talaga. Tapos po si booster. And unfortunately, ang booster po, mas nagpaparababa po si numero na nag-a-avail po kaini. Pero ang sasabi ta po, dahil man kita nagsusuko ang syudad po kang Naga through the leadership of Mayor Nelson, pigsusuyod pa din po ang mga barangay, pero araw ka nasabi ming dati, ang pagsuyod po nakadepende po ini sa request kan mga barangay dahil masakit man po kayo magparakonsumo kita ng resources at the same time oras po kan mga empleyado kung sa hindi man pala mapabara ko na si mga tao. So ready po ang team na magduman sa mga barangay, dawa po araw kayo na numero less than 800, basta sigurado po kitang may madudumanan na makukumbinsir po na magpabakuna, ready po na magduman ang team para po bakunahan sila. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Risk assessment kan Philpen ginigibo sa Ciudad de Naga. Ang detalye sa Alikiri sa Santos. Linaog kan risk assessment team kan City Health Office ang mga opisina kan City Hall Miyerkules nin aga. Target ang mga empleyado, saro-saro nindang sinukol ang timbang, langkaw asin hiksan. Inaram kung ano ang kinakakan, kung gurano kaaktibo sa pag-ehersisyo o kung may bisyo siringkan pag-inom nin arak asin paninigarilyo. May mga ikot pong mga team, so ma-interview po sinda, ma-check kang BP, kang timbang, kang height.
i-compute po yan para ma-check ta po si BMI kang ta or body mass index para mahiling ta po normal po ba ang timbang ta, overweight or obese na, kung high blood na po or baka nasa pre-hypertension pa. And ihahaputin po dyan si mga factors na pwedeng makakontribute sa sarong tao para magka-develop ng hilang. Ang 55 anyos na si Josel Abiog, aminadong dai na nakakapag-unat-unat kan sa iyang lawas. Siguro yan, medyo pagal ka na tapos kadakil ka iniisip pagamon sa yun man lang ang problema ko na. gabus man kita nag-aspire na mag-engage sa mga routine activity ko ditong determinasyon na gibuhon. Medyo dumang kita maluya. Si Malu Palmaria, 41 anyos kan atakihon sa puso asin nagpuuna kan sa iyang maintenance. Maluto, unlimited. Yung man na ang pag-ano po. Tapos matabawon talaga. Sa tala kan Department of Health taon 2022, uminabot na sa 41 million ang Pilipinong nagadan huli sa non-communicable diseases o mga helang na dai nakakaulakit siring kan alta presyon, helang sa puso asin diabetes. Kasi-kasing kausa kan mga nasabing helang ang lifestyle kung bako genetics o namamana. Nakakaalarma ini sigun sa ahensya, urog ng pahubenin ang nagagadan. Very alarming na kaya ang mga kaso kang non-communicable diseases like hypertension, diabetes, mga hilang sa puso. And kung ihilong ta ang datos, pahubin na ning pahubin. So ang isi-screen ta actually is si 20 years old pataas. Sa enot na pagsikad kan Philippine Package for Essential Non-Communicable Diseases Interventions kan Marso 1 sa Bicol, target kan City Health Office ang 70% risk assessment turnout. Apera sa City Hall, malibot sinda sa 27 barangay kan syudad. Kukolektahon ang datos tangan isunod na mailatag ang mga plano asin programa sa pag-ibitar kan mga nasabing helang. May mga monitoring pa din po kaya. Siyempre po, si mga na-assess na po, si mga na-identify, dapat po na-refer po sila sa mga dapat pong referral na. Halimbawa po, may na-identify po kitang may high blood or dapat po ma-diagnose na halimbawa po ng diabetes, i-refer ta po sila. And then, magiging part din po yan sa planning. So, siyempre po, pag na-identify ta pa, ay arog pa lang kanikadakol ang numero kang mga Bicolano or Nagenyo na may hilang na arog kani or pwedeng mag-develop ng arog kani, dumang kita magibo din yung mga plano, mga activities para ma-preventa na ang paglobo pa kang mga hilang na ni. Madurar ang Mass Philippine Risk Assessment sa rehiyon hasta Marso 31. Para sa Anagangunyan, Riza Santos. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Anagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Idol FM, 104.7 Bossing FM asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diasis, asin kan sangguniang palunsod kan Naga, asin man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team, inansendong naging parabarita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay, masunod na sa tong Aramon, Allen Riondanga. Kaidto sa Kudngunyan, dakula ang papel kang kababaihan sa sosyudad. Kaibahan sinda na nakipaglaban pasiring sa katalingkasan. Kaiba sinda sa pagpaurog kan sa tuyang arte asin kultura. Kabtang sinda sa pagpatindog kang mga kamawutan kang namamanwaan asin pagsimbag sa mga pangangaipuhan kan banwaan. Katuwang sinda sa pagpahiwas kan siyensya asin medisina. Kasurog sinda sa pagpautob kan ley, derechos asin hustisya para sa kagabsan. Siring man sa pagsilbi sa banwaan asin pagpapapusog kan demokrasya kan nasyon. Kaidto sa Kudngunyan na inagbago ang sa indang pagkamuot sa satuyang banwaan. Ini ang pagdusay asin atang kan mga kababaihan kang Naga asin kan satuyang nasyon. Ang bulan na Marso, bulan kan mga kababaihan. Sa tuyang isilebrar ang sa indang tibay. Saludo kami sa Tibay Nindo. Para sa mga impormasyon manugod sa mga advokasya kang kababaihan, magbisita sa opisina kang Naga City Council for Women, Bantay Familia, asin City Events Protocol and Public Information Office sa City Hall.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.